lal isua hna a om ziak tu sang te Ronald Johanna bungli chang som pathum le som pali tin isua na changa a hna tu po he tui in apiang an tui hal le ang tu po an hna kapek tur tui in apiang ero chu kum khua in an tui hal lowang kein an hna tui kapek tur chu an ko chunga tui na alo omanga chatuana nun thlengin achik chawang atia khovel hian kan tui hal re na min pe theilo ti hi chu kan rachiang viau omasin ma se heti chung hian kan lo lui tat thin chu ani si a sual hian min buma helia le hun lo la tura lom na le thamuan na tak kan nei na lal I suwa hi pana kan nei du mi lo ani hi kan mamo chan na thaber kan tui hal re na hi li suwa lo hi an om mi lo reilo te ta na nom na hi kan uma sual kong zo in hun kan mang thin hetianga kan nuwa kan nun na atop ani vai chuan chatuana ta na hremna a kan kalpha don ani sia he khovela mi hlim le thamuang te hi lal isua a chol te hi an ni zel chu ani hi khovel hi chuan reilo te atan bak cholna min pe theilo lal isua kan tui hal re na hi ipan mol te ang u lal isua Krista a pa pathian chon kan mamo zong min pe vek to kan rin lo na awang hian aro puina le hlutna kan hria in kan hu thei thin lo ani hi lalpa hian thamuan na khovelin min pek ang ni lo chatuan thlenga om tur chu kan chang thin ani si a hei aya hlu le ro pui hi om thei mi lo lalpa a cholila kan tui hal na po alo re to thin lalpa hi atha ani ro puina le thil ti theina ata ani Johanna bung som pali chang som ni paruk le ni sari tin thamuan tu tharau thiang lim pa in kaminga aron tir tur khan chumi chuan engkim azir tirang chewa in hne na ka soi zong a hriat chhuah tir le ang cheu thamuan na ka hnu chi a cheu keima thamuan na ka pe cheu khovelin apek angin ka pek lo cheu hi in thin lungmang ang su se lau po lau su se lalpan malsom cheu ro se